вакыт ниңә кылаһың һин бигрәк? Йылдар үтә, тик картаймай беҙҙә йөрәк. Була кешеләрҙең төрлө вакыт, төрлө хәле. Был дөньяның йәмен юғалтмайыҡ әле. Яратам һине, ғүмер һине, миңә бүләк иткән көндәргә. Был матур донъяға килгәнгә, рәхмәт ғаиләмә, Хоҙайыма. Яратам һине, ғүмер һине, шатмын шул донъяла йәшәүгә. Үткәнгә һәм киләсәгемә, бәхетле кеше мин донъяла. Рәхмәт ғүмеремә, бар нимәм булғанға. Баласаҡ өсөн дуҫтарға, туғандарға. Һәм мең тапҡыр мин рәхмәтле Хоҙайыма. Ата-әсәйем иҫәнлектә йәшәүгә. Яратам һине, ғүмер һине, миңә бүләк иткән көндәргә. Был матур донъяға килгәнгә, рәхмәт ғаиләмә, Хоҙайыма. Яратам һине, ғүмер һине, шатмын шул донъяла йәшәүгә. Үткәнгә һәм киләсәгемә, бәхетле кеше мин донъяла. Донъяға килгәнгә, рәхмәт ғаиләмә, Хоҙайыма. Яратам һине, ғүмер һине, шатмын шул донъяла йәшәүгә. Үткәнгә һәм киләсәгемә, бәхетле кеше мин